Вӗренӳ ҫулне республикӑри тӑватҫӗр кадет ҫӗнӗ ҫуртра кӗтсе илӗ. Халӗ вӗсем ятарлӑ конкурс тухнӑ хыҫҫӑн чӑтӑмсӑррӑн авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшне кӗтеҫҫӗ. Елизавета Порфирьева пиллӗкмӗш класрах пӗр иккӗленмесӗр Муркашри кадетсен ретне тӑнӑ. Хастар хӗрача республика тата Раҫҫей шайӗнчи конкурссене пӗрре мар хутшӑннӑ. Шупашкарта кадетсен корпусне тӑвассине пӗлсен унта вӗренме кӗме ӗмӗтленнӗ. Хӗрачана ашшӗпе амӑшӗ те хавхалантарсах тӑраҫҫӗ. Пулас чаплӑ ҫуртра Елизаветӑн амӑшӗ пулса курчӗ. Вӑл курнипе кӑмӑллӑ юлчӗ. Ҫитмелӗхсем пачах та эп кураймарӑм. Ҫавӑнта тухрӑмӑр кадет школне эпир. Веҫех мана килӗшрӗ. Ҫатаран илемлӗ, хитре. Эп пачах та ҫакӑнта килнишӗн пӑшӑрханмастӑп. Ман хӗрача ҫакӑнта хӑйӗн пӗлӳсене, хӑйӗн тӗллевсене лартнисене веҫех кӑтартасшӑн пулать пуль тесе шутлатӑп. Ҫак кадет школӗ республикӑра та пирӗн Раҫҫей шайӗнче те веҫех чи чаплӑ шкул пулать тесе шанатӑп. Ҫӗнӗ ҫуртра вӗренӳ уйрӑмӗ, столовӑй, библиотека, спорт тата акт залӗсем пулӗҫ. Ҫавӑн пекех сасӑ ҫырмалли студи тата хореографи пӳлӗмӗ йӗркелӗҫ. Уйрӑмах спорт лаптӑкне, кадетсен плацне пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫав енчен тӗрӗс тунӑ. Пурӑнмалли енӗпе пӗрле пӗрлештерсе кадетски шкулне тунӑшӑн вӑл пачах та ачасене лайӑх. Ниҫталла та кайӑк ҫук вӗсен. Веҫех кунта хӑйсене валли пӗлӳ илмешкӗн кружоксем те, секцисем те пулаҫҫӗ тесе каларӗҫ кунта. Ак ҫакӑнта ӗнтӗ стадион та пӗрле пулать ӗнтӗ тесе каларӗҫ. Республикӑри кадет корпусӗн директорӗ Татьяна Казакова каланӑ тӑрӑх, кунта Тӑван ҫӗршывӑн пулас хӳтӗлевҫисене пур енлӗн аталантарма майсем ҫителӗклӗ. Строительствӑна вара авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне вӗҫлемелле. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫ мӗнле пынине хӑй асӑрхаса тӑрать. Вӑл строительсене ҫак эрнере уйрӑмах тӑрӑшуллӑ пулма хистерӗ. Тавралӑха тирпей-илем кӗртме волонтерсем пулӑшӗҫ. Шӑматкун вара кунта субботник иртӗ. Унта ашшӗ-амӑшне ҫавӑн пекех кашни кӑмӑл тӑвакана кӗтеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Светлана Позднякова.